Om ada sarung tangan nggak? Sarung tangan. Sarung tangan. Sarung tangan. Buat ngaduk. Buat ngaduk. Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Memere King. Kita mau berangkat ke Cikarang, mau ambil beban guys, bareng si Dim Dim. Sebelum berangkat kita opening dulu, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Semoga perjalanannya lancar dan diselamatkan sampai tujuan, pulang dengan selamat, berangkat dengan selamat. Stok beban kita udah habis, jadi kita ngambil ke Cikarang guys. Bandung udah habis, jadi ini seller stoknya masih ada, masih banyak, ada 10 lagi, kita ambil. Kita ke material dulu guys, ke material dulu. Beli sarung kaki. Beli sarung kaki. Om ada sarung tangan nggak? Sarung tangan. Sarung tangan. Sarung tangan. Buat ngaduk. Buat ngaduk. Sarung tangan. Iya. Berapaan itu om? Gak bisa satuan? Gak bisa. Ini berapa? 20.000 aja. Gue ini lagi beli sarung tangan. Kemarin ada yang komen suruh pakai sarung tangan. Sarung tangannya sarung tangan bangunan. Gue beli nih, satu lusin juga. Lumayan lah buat stok di rumah. Kalau sih diem. Kaosna halus anjir. 20.000 anjir. Isinya berapa nih? Gak tahu. 10 kayaknya guys. Pakai Dim. Kemarin ada yang request suruh pakai sarung tangan bangunan, gua pakai sekarang. Masih ya? Siap om. Nih ya, gua buktiin buat yang komen kemarin di YouTube
Suruh pakai sarung tangan, gua pakai sarung tangan nih. Suruh pakai sarung tangan bangunan ngeplog. Siap, saya laksanakan, Bung. Buat kalian. Hah? Oh, anjir. Lain kurang nurutan dia pakai sarung tangan. Tangan semen, guys. Ayo Dim, kita bareng Dim ya, mau ke Cikarang. Bakalat tuh. Yo, what's up guys, ini kita udah pakai sarung tangan. Langsung aja gaspol. Anjir, balik. Aduh, yang komen ada-ada aja, parah. Sebenarnya nggak enak pakai sarung tangan guys kalau ngegas itu. Ya karena belum terbiasa, jadi kaku kalau pakai sarung tangan. Wah, nahan malu pastinya guys. Ini pakai sarung tangan, anjir. Sarung tangan ngaduk. Aduh, ada-ada aja. Yang komen ada-ada aja. Yang ngeplognya parah. Dilakuin terus. Dim sarung tangannya dipakai. Padahal gua gak seru pakai. Ini pakai knalpot ori ya guys. Bobokan saya dipakai sama Bijar, jadi pakai knalpot ori. Ya buat kalian yang mau request gimana-gimana langsung aja komen di bawah. Insya Allah kita bakal lakuin. What's up bro? Ya JNE.
kekonyolan yang hakiki. Perasaan ini yang komen pakai sarung tangan bangunan si Erik 115 cc. Lewat mana, Dim? Coba. Dia wel Hati ya. kota. Anjir, manusia silver. Siap, Bang. Dim ya receh, oh, Dim. Kasih, Dim, kasih, Dim. Selamat berjuang, Bang. Anjir, Vespa Matic. Taruhnya apa panasan enggak?